Ayan. Sold out na suot ko. Paula White. Ayan, meron tayong Paula Pale. Meron din tayong Paula Cream, Paula Blush, and Paula Black. 250 pesos lang, 240 wholesale me. Ang ganda nito, me. Damihan nyo si Paula. Ayan, 250, 240 wholesale me. Ayan. Dress sa mannequin po. Hansel. Magkano si Hansel, ma'am? Naka-sale din, Tommy. 390 pesos me. Mine Hansel Sage. 390, 380 wholesale. Ayan. Kunin nyo na, me. Mine Paula Pale. Meron pa tayo. 250, 240 wholesale me. Ayan. Magpe-flex pa ako ng mga tops natin na 250. Natapos ko na ito. O, ayan, mi, baka gusto nyo, 250 lahat to, 240 wholesale. Meron tayong Jill White, knitted lahat to, mi, ha, hanggang 42 bus, pwede. Ayan, meron tayong Jonas Sky, Poly Syrup, 250, 240 wholesale. Carmela Cream, Carmela Gray, Carmela Fag, 250, 240 wholesale me. Ayan, meron pa tayo. Ayan, meron pa mi Mickey Green, 250 lang to, 240 wholesale. Wala. Abilya, my friend. Mickey Gray, Mickey Blush, ayan, KitKat Gray, KitKat Black, 250 lang, Tommy, 240 wholesale, KitKat Red Me. Mag-buy na kayo. O, eto pa si Paula Me, Paula Blush, 250, Paula Cream, 250, and Nikki Syrup, 250. O, diba? Mi, ang mumura. Oo, mag-buy na kayo. 250 lang, Mi. 240 wholesale. Ayan. Mi, kunin nyo na. Sa suot ko, Mi, sold out. Ito pa yung ibang kulay. Hindi ko nakita si Black. Ito pa ibang kulay, Mi. Meron tayo Paula Pale, Paula Cream, Paula Blush. 250 pesos, 240 wholesale, Mi. O, eto Mi kay Natalie, 230. RL inspired. Original BKK Mami Premium Knitted. Mine Natalie Blush. Natalia Blush. Natalia Syrup. Natalia White. 230, 220 wholesale. Bulacan P, 90 pesos. 1 to 3 pieces estimated. Wala na pong jam. Sold out na po si jam. Nasa knitted top tayo ngayon, Mi. Ayan, buy nyo na. Mag-buy na kayo, Mi. Ayan, Paula Blush. O, Mi, Paula Blush. Sold out. O, ayan, meron tayo Paula Cream, Paula Pale. Sold out na, Ayan, Anebe. 250, 240 wholesale. Mi, kunin nyo na habang naka-sale. Balik presyo po tayo after po ng live. Kaya, ayan, sulitin nyo na, Mi. Meron tayo kay Nikki. Ito, RL Inspired. Yung mga knitted natin, Mi, pwede ng 40 to 42 bus. Double XL, pwedeng 20 po. Mine, Nikki Blush. 250 na lang, Mi. Nikki Gray. Ano? Nikki... Nikki... Ano to? Green? Nikki Syrup. Ayan. O, isa pa, Mi. Paula Blush. Isa na lang. Paula Blush. Kunin nyo na po. Mi, ang gaganda ng mga knitted natin. 40 to 42 bus. Pwede po. Ubusin nyo na. Mga Mi. Ubusin nyo na. 250, 230 yung mga iba natin. Eto, mga tigi-isa lang sila, oh. Eto, mga 250 din. Mga Mi. 250, mine, Jonah Sky. 250,
Poly Syrup. 250 Samuel Purple. 250 Sansa Black. May sale po. Kanina po kami nagsisale, Ma'am May. Oo, kanina pang 10 a.m. po, Ma'am May. Lahat ng pinaflex namin may naka-sale. Yes. Mother's Day clearance sale tayo. Oo. Oh, ayan ni. Suot ko, 250 pesos lang din. Ayan, 40 to 42 boss me, pwede. Ayan pa, ano naman to? Pa RL me, RL inspired. Ayan, suot ko is mine, Charlie Gray. 250 to 40 wholesale. Meron tayo Charlie Blue, Charlie Brown, and Charlie White. 250 to 40 wholesale. Ayan. Yes. Natalia. Oo, yours na, Ma'am Dayan. Natalia Syrup. Natalia Blush. Natalia Syrup. 230, 220 wholesale po. Natalia White. Ayan. Mi, kunin nyo na habang naka-sale. Oo, 250 lang yan, Miha. 240 wholesale. Ayan, meron din tayo Sansa. Ang Sansa. Sansa. Ay, Oo. Oh, meron tayo Samuel Purple. Poly Syrup. Jonas Sky. 250 240 wholesale. Ayan. O, Charlie Brown. O, check natin. Wow. Age. O, Charlie Brown. Me, one minor pa. Natalia Syrup sold out. Balik mo na yung presyo. Skip tayo. Utang din, ma'am. Ako kang debo. Oo. Lagyan lagyo. Oo. Pabalik yan. Sasa. Sasa. Sige, Oo. Sasa Black. Mi, eto ha, 250 lang. Suot ko is mine Charlie Gray, Charlie White, Charlie Brown, and Charlie Blue. 250, 240 wholesale. Ayan. Kunin nyo na habang naka-clearance sale tayo, Mi. Hanggang, pwede to, Mi, hanggang double XL frame, 40 to 42 bus, premium, knitted to, mga Mi. Kunin nyo na, 250 to 40 wholesale. O, yours na, Ma'am Jeneline, Charlie. Mi, Sasa Black ang code pala nito. Mine, Sasa Black 250. Mine, Sasa Black 250. Paulit, Paula. O, sige po. Okay po. Ayun, Ma'am, Ma'am Daisy, kunin mo na. Sasa Black. O, Charlie White. Charlie Blue. O, Charlie White. Gedra. Meron na ata siya. Meron na si Ma'am Joy. O, eto. White and brown.